Kuthiwe ndlela ntle kumfi uBheki Ntuli nonikezele iminyaka engama-30 ubomi bakhe esebenzela iphondo loKwaZulu-Natal. UNtuli wazalelwa eMtubatuba, uye waxhozula imikhala kwikomiti zothutho nokhuseleko kwipalamente yoKwaZulu-Natal into engaphaya kwiminyaka eli-10. I-ANC kweli phondo ithi ilahlekelwe kakhulu. The ANC, therefore, is highly saddened by this occasion, but on the same token, we are celebrating his life, his achievement, his good deeds. He was a leader that was highly capable. Umfi uNtuli wadlala indima ephambili ngenzame zokuphelisa udushe lonoteksi kweli phondo. Simbonile engenelela ey'ndaweni ey'ningi ey'nodlame losomatekisi, kodwa futhi siyazi ukuthi ey'nhlelweni zakhe u-introduce wafuna ukugxila kakhulu ey'ndaweni zasemakhaya ey'ngenamgwaqo emihle nokufaka ama-bridge. Usapho luthi ukushiywa kwalo nguNtuli ngesiquphe kulothusile kakhulu. Njengomndeni silahlekelwe kakhulu. Ube yinsika yomndeni, eyindoda eqotho, eyindoda ongakwazi ukuthi wethembele kuyona, hhayi nje kuphela ukuthi usizakale ukuyithuthukisa nokuthuthukisa umndeni, nokwakha ubumbano ngaphakathi emndenini waseMabheleni. Kusenjalo kudala isanxwe ukubakho kukankosikazi kaNtuli kulomngcwabo nobona ekhweliswe kwi-ambulance njengoko esanyangelwa intsholongwane ye-COVID-19 esibhedlele. Attending a funeral, observing all the rules is what is important. So he was not inside the hall, and that is it. So, in whatever way we can think about it, all the rules were actually observed. UNtuli ushiya ngasemva unkosikazi kunye nabantwana abasixhenxe kuquka nabazukulwana. Makalale ngoxolo.